tam bagi no sang ta tin ke tam no call khanja sungguta mana oyang call khai oyang call khai ka enggak ano oyang call khai ka boro tam no tui o meter tam no tui bum phati lai nro ha yawo nang ano sawodo borok je rang sano hini ano sorkana nono rang sano hini ga tarpore ang mai kering kha keringman bisingte ni ne status nukha nungman bisingtang nung bai salaija nang sawo ane recording tongo jor sabge jota puro phonong nai ne acha ane ko khana de do bo status rakha Daniel status rakha amno sabo screenshot na oi sabo ro samo Daniel to bo phai chapai ko lupni ko phai chapai ko bo bin status ri tongo ha bini status ma bai Bishal da puila tir prawo je buino suba chokhlai bairo thangi suba chokhlai buibo tong lena ngobor bagi bong sako klai ja sabor ka hanya haya audio recording kase feke social media wo dongor tv ni ojama takuk jakob Debbarma bai bini okuma thumne khoroksa riptani bisingo norok o audio recording mangpilo khana mangkhana borok khoromni bisingo kokbanglai tonglai mani bini khoroksa riputar Daniel Debbarma rangsono humana tuye takuk jakob Debbarma bai bini okuma thumne riptani bisingo o kokbanglai mani audio recording tabuk social media wo kasui fikete viral bangu tunggu tenor bokhana makana o audio recording video ni screen o ngakai o kokbanglai thini nor khitam sanani uchu kisa comment kai sadi Daniel to bo phai chapai ko lupni ko phai chapai ko bo bin status ri tongo ha bini status ma bai Bishal da puila tir prawo je buino suba chokhlai bairo thangi suba chokhlai buibo tong lena ngobor bagi bong sako klai ja sabor ka